Papan Budaya Provinsi Bali. Hadirin, Pesta Kesenian Bali ke-44 tahun 2022 kali ini mengambil tema Danu Kembang Ulunging Amreta yang memiliki makna memuliakan air sebagai sumber kehidupan. Dan pada sore yang berbahagia ini, Jumat 8 Juni 2022, di Kalangan Ayodya akan dipersembahkan Breka Sedana atau pergelaran topeng, maaf, Topeng Tugek Carangsari Junior yang merupakan Duta Kabupaten Badung. Bapak Ibu hadirin, para peserta yang berbahagia, sebelum pagelaran ini kami mulai, sebelumnya kami mengundang para penabuh dari Topeng Tugek Carangsari Junior untuk dapat mengambil tempat di posisi yang telah ditentukan. Hadirin, Topeng Tugek Carangsari sangat digemari pada zamannya. Gaya dan style pementasannya dijadikan patokan bagi seniman hingga saat ini. Namun satu persatu penarinya telah dipanggil Yang Maha Kuasa. Pada tanggal 12 Desember 2021, tokoh Topeng Tugek Carangsari, I Gusti Ngurah Widya, telah berpulang ke pangkuan Yang Maha Kuasa. Namun energi, taksunya, nama besarnya akan selalu dikenang. Selamat jalan, Sang Maestro. Hadirin, terima salam hormat berikutnya Tugek Carangsari Junior, Duta Kabupaten Badung. Baik, selanjutnya akan dilaksanakan penyerahan piagam penghargaan dari perwakilan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali kepada pimpinan Sanggar Seni Tugek Carangsari. Kami persilakan. Kami mengundang dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali untuk berkenan menyerahkan piagam penghargaan. Hadirin, kita berikan tepuk tangan yang meriah. Penghargaan ini merupakan salah satu apresiasi kami dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali kepada Sanggar Seni atau seniman yang berpartisipasi dalam ajang bergengsi tahunan, Pesta Kesenian Bali. Terima kasih, disilakan kembali ke tempat. Bapak Ibu hadirin undangan dan para pecinta seni yang berbahagia, pada sore hari ini, Topeng Tugek Carangsari Junior akan mempersembahkan dengan judul Ki Pasok Badak. Hadirin, dikisahkan pamadegan I Gusti Agung Anom di Puri Pekak Mengwi. Saat itu, beliau sangat khawatir akan kesaktian Ki Pasok Badak yang menguasai wilayah selatan Mengwi, yaitu Desa Buduh. Akhirnya, sang raja mengirim utusan agar Ki Pasok Badak bisa hadir ke puri. Di sanalah sang raja bernegosiasi dengan Ki Pasok Badak, yang pada akhirnya Ki Pasok Badak menyerahkan diri dengan beberapa persyaratan khusus. Bagaimanakah kisah selanjutnya? Hadirin, kita saksikan bersama pagelaran Topeng Tugek Carangsari Junior dengan penari Sanggar Seni Tugek Carangsari dan penabuh Sanggar Guntur Madu. Hadirin, inilah Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Thank you. Thank you. Nusaning nusa. Kulino Bali. Bersih martania. Yoga. Dang Hyang Nirartha matem kayangan nganeng kulit Bali. Sri Kresna kepakisan ngedewa oning Bali kulina. Wah, oke. Sang Wistara. Gusti Agung Manung Panjenengan. Déwa Ratu Agung. Rasa bengong paling déwa. Lamun ingkang jani dongké. Kén kita dengarano ya. Napi kita mahakawin. Aduh, demikian. Ngawula nyak pada. Padi linggih kita anak piatu. Sukara titiang. Gola makan inatan kening pengila-ila. Kita mabesengan I Gusti Agung Anu. Pidabdab pikamkam ida anak piatu nguningayang titiang. Riki ring puri Bekak. Nitenin pamargin agama, kajalaran olih pantang yadnya. Nitiasa angulih-ulih, amrih sukertining sanang anu. Niki anggén ida jalaran, niki anggén ida bantang. Uling sajeroning, uling pidabdab, ngajak panjangkata lima. Pilih-pilih pikamkam ida wanakya. Sami sampun pada saulina. Sami sampun pada sadar, sampun pada mengerti. Yén rasa ketep ten sanang, yén malih titiang. Rehni sampun pada sawikan inggihan daging sastra, inggihan daging abyagat tadi. Né ngawin sida yang amatra seneng mangkin. Kéwala liang sebet sing dadi pasakan. Liang sing gelah panyamat sebet sing amatra. Gelah nyama aukud ida lakuné. Hé, Anjasmara. Hé? Oh. Iya. Alah, kekok, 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 kekok. Hah? Oh. Bengong beli tepukin pesun cai né. Kéngkén? Bengong beli tepukin pesun cai né. Ya, itu tuh tomblos gitu. Yang nomblos itu, beli ngopak né? Beli bedéh né. Kok jak pesun nomblos? Nomblos satu pesun. Kéngkén beli nggak pesun nomblos? Beli. Coba kéngkén nggak pesun pamekelan kan? Pamekelan dan kéngkén. Kemarin nggak pesun nomblos, beli. Sing mau kiri, pesun kiri, gitu deh. Kemudian nggak pesun bisa ikat kirim. Dah. Yén patut yén gending ngetunggal sing gitu, nah. Kemarin napa-napa atau baru pesun gending kan ibarat cai né, gitu, tapi air lebih 2 menit, 4 tahun. Kemudian bukan semua bagus. Dari si orang ibarat kita, aku jalan kaki gitu. Wah, kalau ganjel berat, roda enam tuh kéné, aku bilang ganjel, nih. Sin, enam, ini gitu. Cing, komandan Kangkalo, gitu, nih. Beli komandan Kunto. Beli komandan Kangkalo. Kalian beli komandan Kunto. Beli, beli gengsi. Ya, kalian beli, kan beli. Dut Kangkalo. Kemudian beli Kunto. Tawang jaket Kangkalo. Tawang dia kan Kunto. Bading-bading, sih. Ya, saya badingnya kena. Gitu? Oke. Bading situ. Bang Kunto, bading Bang Kunto kena. Badah. Gue joget tuh apa? Ah, gitu. Tahu aja deh kan ada. Kenapa kan kata ada? Kal ngaranin bunga. Kala ngaranin tanah. Bunga tanah. Bunga tanah. Ini luung tuh. Apa luung nih? Bunga tanah. Ini orang. Kok nggak tahu si bunga tuh luung? Luung? Sing né luung né bunga né ci bunga tanah né bunga. Apa tuh? Latik. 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 Latik ini mana begitu? Oh, beci. Lo, kan? Oh. Ini orang. Itu, Bos. Kalau takon kan nih. Udah kau di depan kan kadang begitu. Ya. Di depan kan begitu. Sing. Yén bos yang depan kadang begitu, kamar di balik begitu. Hah? Mau takon ini. Oke. Ada kan lemo tanpa cacat, ada kan lemo suatu terus di bumi ini. Melah ini pada di lemo nah. Itu ngerasa di paling jelek-jelek. Akal ada tapi aku kok jadi, kan ceceknya keluar daripada. Tadi masih setano. Ayo setano nih, ngerti? Nyulik tuh. Segenap lama anjing. Setan. Ale, naé bapak ring Bang Nyono. Bapak. Eh, sing beda, sing beda. Ring bumi, beda, beda, ada apa, beda itu. Kenapa, no? Lagi beda, beda, itu kan ada, no? Oh, sing nyai, ring, ring. Apa namanya, anak gerak-gerik itu, udah otak-otak, awak-awak, jelek-jelek itu, gampang. Nah, baya dana punika dana mawe kirati, dengawe takut lan luntak, dengawe jejak merasin, dengawe bocor anak, dengawe nang sakit hati. Dosane timbal kang jana, dosane timbal kang luntak. Kemudian diri lemo, jejahan bumi, jejahan timpal. Kalau ente pingin kepoh, gede roh, pingin disetro, sing anak kemo, gitu. Sing ada anak kawan dari punya waduh, ngentek di sing jalan ada orang talung, kamu bawa ke dalam. Mat. Kan ada. Ini ada. Ini teman nanti siap, lo gimana ini? Ada yang mau benar, ada yang tahu. Yatin ya, sarwa parwapan. Eh, jangan ini demen, anu begitu. Ini jangan anu jangan lain, apa-apaan. Jangan lain. Yo, anu kan bikin teko. Baca. Nah, gendeng uji gendeng, ketawa aja magaya di RRI, Pak, lo. Ayo, nah, itu, nah. Kalau ini menang aja, kita menang aja, gitu, nah. Mau ke beras, mau gendeng, coba langsung. Nah. Mau gendeng, mau gendeng, mau gendeng, mau gendeng, mau gendeng. Nah. Gendeng. Nah, yang ini jangan makan gendeng, nah. Yang ini jangan makan gendeng. Eh, kalau gendeng. Gendeng. Jangan malu makan lewat lu. Maro sana orang yang tegak-tegak itu. Cing, dengan lo, lemah bumi ini. Sing tawang ni nak magending lécon ni. Kéngkén jadi bidan harus itu punya orang. Apa? Beban, kan? Magending lécon ni. Nah. Si brandingnya. Kéngkén. Kéngkén jalan Pak kata lo, dapat guna, Pak Ngidang, magending senek lécon, kita bisa, bisa. Lebih tuh. Lebih tuh. Nah, magending mau lécon. Sangkan dama ngutang yatna. Si Dengken gini. Jangan sekali ingat-ingat kedebrak-kedebrak itu. Tengah ni bona. Nah. Di depan umum kena kedebrak-kedebrak itu, berarti dari mana kita? Yang alih baru kayu, yang ini nyaru nah. Eh, wédo, beli nang beras cai, beras, ya. Pang nyaci demen. Nih, nih. Iya. Yang bakawan liang, pang itu beras gitu. Baik. Betakon, nah, malu, nah, ebra, ebra, betul, ya, dulu pernah ibu membasa, kengken di tengah, gitu, di sini, batu, di bona. Ya, pernah nejang, mengenai, melina, angartai. Oke. Nah, ibu membasa, Hah? Kengken di tengah, gitu, di sini, batu, kan. Hah? Ya, jangan mengeling, melina, tai. Apa nih? Boten sing kena nih, nih. Hah? Geni sing nih, jak kana nih, di UGD, GD, di bulan. Bokolan tuh. Nih, kalau kalian nas nih. Nas nih. Nas di lo kalau kalian ini. Kemudian nas cocok ini sih buahan tuh, ini tuh. Aja di lemah ini lebih anak aja. Wéh, Liu pisan sing apa bangre kan? Sing kok kéto, yén awak ini aja daya, ya, kena kan asa tuh. Oh, gitu. Daya, ya, kan? Monggo, kita nyuwun, ah. Ya, iya. Kan, nyuwun, nyuwun. Monggo, ingat, Nah. Sing nolak kejut. Ah, ingat saja, ini apa ada warna? Nah, oke, ya. Yatna, yatna, beli. Ah, harus waspada dari jelema. Oh, nah, dari dapesa. Unakan pidatkan genah, eh? Dong ulah laku musuhan tengah, musuhan. Sing ja balik, ya, misi unang. Apa genah misi unang? Raos masih undangan, pepinah kan masih undangan. Oh, gitu. Awalnya pidatkan genah, eh? Ya. Buat, ya, buat. Ada delapan manyojo Dong ulah laku, dong raos itu. Ngapan anto lintang masuk. Yén raosang kéweh, saja kéweh. Yén raosang aluh, ya masih aluh. Kenapa? Kata, kata. Sing kéné, Dul, sing kéné, Dul. Aduh, hidup, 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 hidup. Ada lindu, ada lindu. Nah, sing kéné, kata, kata. Jelék baju hidup, jelék baju né. Mula sesai kalangan RJ misi sangseng kéné lah, né. Kalangan ayo dia sangseng kéné. Apa ngaseng ujang-ujang né? Ada. Ada gelam sini, Dul. Gelam sini, Dul, gelam. Dan malu, alih beli ubat tu nah, kalau mana? Aduh, doh, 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 doh. Ya, alih apa kata lantas ini, ya? Doh, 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 alih ubat. Ayo, doh, doh, yang ingat si mati, ya, alih ubat tu, ya. Ah, bengkong, kan beli ni sakit. Ada. Beli ni sakit, alih ubat, alih ubat. Sing, sing, alih ubat. Apa alih beli? Yang lo, luung kena beli, ya, hangat itu, jalan dia kok. Dia hangat? Dia hangat, ada dia kok. Oh, gitu. Ada ayam tu dia. Hangat. Nah, ini, ini, ini. Oke. Dia hangat polos. Nah, ada ya hangat pripet, bro. Sing gitu, sing masuk beli. Iya. Dia hangat itu satu, pelapahan, ya hangat pelapahan. Ya, nyam, pumpunan, mau panas, padahal ya hangat. Tuh, Bang. Artinya pelapahan itu ya hangat, ya? Ada di, ya. Oh, gitu? Oh, itu pelapahan. Ya, ya, ya. Pelapahan. Tuh, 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 tuh. Oh, oh. Apa mau pelapahan dia hangat, ya? Don-donan apa ya? Don-donan. Yang don-donan, oh. Mau pelapahan dia hangat, ya? Don, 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 don. Apa, mau? Yén ada bahasa mana? Wéh, yén dia hangat, mau pelapahan, don, bahas, kok, bubuh, ada, ada, tuh. Oh, bubuh, oh. Ada. Sing ada bahas. Sing ada bahas. Sing ada baas, ketan anggona. Hah? Sing ada bungkus ada itu. Sing masih ngelah ketan. Sing ada apa? Sing ada ketan, ingin anggona. Oh, sing ada kilo. Udah sing ada kagek ki. Sing ada apa? Sing apa sing ada? Ada repot-repot nah. Oh, gitu. Bangun dulu, bangun dulu ini. Lo sing ada. Sing ada. Ya, sing ada, apa tagih, ada, udah, ben tagih. Jelema ngribet, ya. Lakar mati, sing ngribet. Mungkin beliau saja daya, Ji. Oke, oke. Mau kalau di sing ada, ya. Hah? Mau kalau di sing ada, ya, kayaknya mendoa. Cang nasi coba nyancang jenik. Boleh, Ji. Engken. Cang nasi coba jenik. Pang ada nak nyak barang linte. Baik. Ini, Ji. Ini nggak ngomong belum sebagai penting. Udah tuh dulu. Ah, itu kan. Ya, itu kan dia tuh. Udah kan, udah kan, beli. Oh, udah sekan-sekan ngomong, apa itu? Udah kan, beli. Nah, tutup kencang, beli. Oh, udah. Nah. Lenjak. Melincar. Oh. Kemudian aja yang melincar dan uyang-uyang kan. Palangka sing ngalih gitu. Ah. Sesuatu uyang-uyang segera tidak. Iya. Iya, Pak. Apa padahal ketone kita tuh, iya, anu, kita tuh slow banget. Es. Lo udah es lah. Aduh, nani lo kada ada tahu. Oh, gitu. Segera kada. Oh, beli bisa aja maluan tuh, kan? Beli, beli, beli. Nasi hijau beli maluan. Kan ada yang mau bisa, kan? Iya, bener sih. Lembune kumat kami tuh, Betara nang lima minggir dia kan. Oh, jangan melincar. Apa madan melincar? Ada artin. Mana nih madan melincar? Kena sedikit, di Bali mati, kena jalo gitu di Bali. Wah, apa pernah ngerti? Mungkin, jangankan melincar. Ah. Koma berarti di Bali. Koma berarti? Koma itu berarti. Apa arti koma? Jadi bang, oh, oke, oke. Oh, di rumah sakit jangan sini. Ah. Dok, bagaimana bahasanya, Dok? Koma gitu, Dok. Dia mau kirim mati. Mau kirim. Ah, tugasnya ada lah, gitu, di rumah sakit. Oke. Ané muani koma. Ané muani koma. Boleh lah minggu koma. Tuh, keras. Kirim mati itu. Koma kirim mati. Teka tas melo. Itik. Wani, wani, koma. Wani, koma, sing ingat, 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 ingat. Hitung, hitung. Ah. Teka melo. Itik. Mana malu? Ah. Yén koma itu kan bakal mati. Mati. Yén buat itik itu kan buat tamaulu. Apa? Tamaulu. Nama tamaulu ti. Oh. Ah. Ah, artinya, Mana, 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 Pak? Pasing mau ngarang, motor ya, lu, motornya. Oke. Di motor beli kokoan barang, mau kokok motor. Oh, urusan lo kok titik. Ah. Ya, abang titik ini gede lo tuh. Kesian kok tuh abang titik ini. Wah. Yo, apa? Artinya kita mati. Oh, mati. Titik, ya, cara tanda baca tuh, bilang batu membaca, karena koma tuh bernapas sejenak, ngantos tanda baca titik, artinya mati. Awalnya beli orang, air itu melincar tuh badan gue ya. Ini badan koma, ada titik, ada yang melincar, apa artinya? Yang melincar tuh air, oh iya. Yang sing ada. Kemudian berangkat. Oh, jalan makarya lah kaki pura. Ya, udah. Jadi aku cenik kelas sate, ah, yang benar ilah nih. Berangkat, ya, ya. Jadi aku beli gedé kelas sate, nah, man seilah-ilahan. Kenapa? Ilah kan rata-rata. Ilah. Cenik kelas sate, benar ilah nih utama karya nih. Utama. Jadi aku beli gedé kelas sate, ya, man seilah-ilahan. Ya, sate beli, ya. Ini orang kata nih, gedé, cenik, ke ilah, nggak? Oh, ilah, ya, kan? Aku tahu ilah. Panglu. Kemudian oleh Panglu. Apa kan? Sebenarnya Panglu itu ke apa sudah? Kenapa? Aku sakti. Saklar. Ah. Ini nani mulai aja lah semangat. Kira kayak itu. Saya nggak ada baik, ya. Ya, boleh. Klepot deh bungut. Yang bungut beli klepot. Orang sakral, sakral. Sakral. Nah. Nah, buktinya gumi dah tuh. Bur. Ada buah. Suak. Suak. Lah pipi dadi bungut. Beli serak kan? Beli gigah ngomong mesra. Iya. Harus jaga jarak. Ya gitu. Ya ngomong serak, kok ulung di serep. Wah. Oh. Bumi ada telu. Bur. Wah. Wah. Isin bumi yang sing ada telu. Ada manusia. Ada bebodo. Ada ungkit-ungkit kan. Manusia ada telu. Lu. Wani. Lah. Masih telu. Lu. Aban-aban masih telu. Ya, gimana apa? Ya, ada lanang-lanang, lu aban-aban nih. Gimana nih? Apa tuh? Klepon, dadua, bantal. Hei, Ida Betara, nah adil. Nah adil, eh? Di bidang menciptakan dunia, selesai sih. Iya, ada lanang lu. Yang sih pasti belum. Kenapa tak wangi? Oh, ya, kalau dulu. Sombong nih, lalak dulu, lalak dulu, itu kawan-kawan. Nyén kan itu? Benci. Ngincang. Lu, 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 lu. Ini Déwa Ratu. Mungkin ada. Mungkin jumah toleh nah. Toleh. Dojo kan manusia, dojo kan kuluk. Hah? Kadi rasa konyol, cak setan yang lalak dulu, lalak dulu gitu. Dia jumah di atas dua tu. Ambil kan, boleh kan? Bisa, nah, anak kau balik dia, kau jemput. Saya sandal kan, dah kuluk kan. Tekuluk yang ngerau. Ada udah berapa? Oh, nah iya, itu cuma sekarang nyen, Ben. Ya, dan dulu, dulu. Hah? Ngobrol, ngobrol dulu, kan? Ini ada, kan? Selfie. Selfie. Ada mana? Nelo. Nelo selfie. Ada mana? John Mario. Bos. Pakai lucu, cingwen dan pulut, ya? Iya, iya, teko, cara di lorongnya, gue kan kena. Keket nginuk saja, kudu jadi aku buang. Oh. Terus belagu bisa, pipit saya ada pemula, apa sih do kanti mentek. Nah, ini banyak itu kan buang. Oke. Teko di calon dorongnya, selfie. Gitu kan. Teko dah, lo. Alih, oh, mati dah. Oke, terus. Mungkin di John Mario. John Mario, pas ada mulai di John Mario teko, yuk, goblok, goblok. John Mario. Oke, terus. Nah. Ini baru tuh. Oke. Kulo jalan tu selfie kan? Selfie. Nah, ini John Mario. John Mario. Ini lalu, bukan ada nama kadang di belakang rumah dia. Hah? Jual aku jantung. Mana ada jantung? Oh. Aé, lingah bunguk di. Nang lo panak kan orang jantung. Oh, tuh, sing sajo, sing sajo. Itu makan yo Mario. Kira di désa mula kita ngayadan. Halo. Di désa ngayadan pisaga pangalo makaukan, pangalo ngingetan gitu. Itu ngayadan. Nah. Di rumah jantung. Ya cuma jantung ada ya. Kalau yang masuk, saya nggak bawa jantung nih. Yang masuk, saya nggak bawa jantung. Oh, yang masuk, saya nggak bawa jantung nih. Sing. Onyol kan apa? Oh, sing. Ada dia sing si jantung. Sekolah. Iben. Ini ada apa? Ilo. Lo. Sri. Sri. Devi. Permata Sari. Lestari Putri. Jaya Perkasa. Wah. Lu nak kan ni gombal apa nak? Nah, panak kan kalau kurang lebih itu beda. Kurang lebih. Kurang lebih yo. Apa ni kurang lebih? Ya nang ni kurang ada, ada lebih. Ajar mana panak dasar jatuh anu. Ya. Oh. Mau kita beli makan, jadi sih kita ngomong-ngomong masalah panak. Apa kita yang ngobrol gede-gede. Lah di tengah sudah naik. Itu masalah ngomong panak sih lo kan sayang sih apa? Jangan masih panak ngomong. Ya, ya, saya bisa. Saya ngewo bumi itu. Hah? Saya ngewo bumi itu cuma beli. Pati beli hilang lapan ada dua. Nah, saya kemarin jawab, kan segitu. Beli hilang lapan ada dua, beli lapan ada dua. Ayo kurang ya. Oh. Tapi kecil hotel. Sing ngewo, lah ada dua. Kadang kan dia sombong, kadang kan. Lah ada dua. Ada yang gede kan. Lo. Lo. Dan ABGD, ABGD mana? ABG. ABG. Nyaman ABG. A anak, B bongkol, G gunung. Aku bilang dia, kita tidak panas, dia pakai sekian sariawan panas dia. Sing sariawan, saya danto. Belah, belah, batisnya. Sing apa? Banyak beli-beli, ha? Ada yang berjalan ke sombong. Ini misalnya, macet di lurung nanti. Nah, kalau ke pasar seni? Ada sumubung yang kita seni. Jadi itu, nah, kemudian cuma ini macam di warung itu. Meterep mobil parkir di lurung beli nganggo rem pianak. Nih. Kan mobil-mobil parkir di warung kan nganggo rem panak itu. Makejang nganggo, magarang jang-jang sama. Makejang. Makejang nganggo. Waduh, apa ya panak ilang itu? Jelemu. Saya nggak jadi. Ini sih. Kengken yang jegég panak itu nama garang nganggur. Ya. Nah, tepuk, jangan panak itu selintas kita barang dorongnya. Ya. Aduh, jak cara bulan saja. Tuh, ya, betul, betul, betul. Oh. Ane keras kok dalam. Nah, tuh, dia langsung ini lah, anak ini cara bulan, jak butar, kan. Bukti ini kan orang tahu orang butar. Nah, terus apa? Takon aja mana lalehan itu. Hah? Lo, nih, kan bangkiang, lo, ke bangkiang. Nih, gitu ya. Jadi itu orang. Bang, dia cekeng, deh. Ayo, cuma ada yang saman saja. Nah, bungut gitu dunia. Nah, mobil-mobil ini apa pakai apa tuh? Tolong, yang kena halus-halus. Yes. Yes. Mercy. Mercy. Kijang kapsul. Kijang kapsul. Misalnya, sing apa kijang, yo? Kapsul, jadi apa? Orang nganggur. Yes. Mercy. Kijang kapsul. Truk. Keterangan mun berakal sudah. Heng. Ayo, ketua ni, boy, mulai dari wasit. Kemelahan jagat ini di mengui Dewa Ratu itu ada beli sae. Tuh, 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 tuh. Tuh, iwasin, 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 iwasin. Dijali-jali yang ngil. Iwasin, iwasin. Tuh, berjali-jali yang ngil. Yo, iwasin. Ada. Yo, iwasin. Oke, oke. Sulit, kita sini. Oh, sulit. Iwasin. Oh, kok dia? Oto orang nih. Au. Au, oto. Kok dia? Hah? Kok dia? Tuh. Au, tuh, kok dia? Apa tuh? Ya, apa tuh? Apa tuh? Sekarang aja makejang tato, tato, tato. Tuh masih tuh, tuh masih tuh, tuh masih tuh. Sekarang tuh nih, Pian, tadi nangis kita kali ini. Udah, udah, udah. Ah, mantap. Ya, tuh, ayo, nih, tidur, nih, tuaro, nih, Pian. Ini tengah. Oh, nih, di tengah. Tuh. Oh, ini kan, kok dia? Oh, nih, di tengah. Kok dia? Dia di tengah, sing tepuk. Dah. Kasih tepuk, kengkeng. Gua yang di tengah, tuh, kengkeng tepuk. Oh, dia di tengah nih, no, baju kuning, gitu. Aduh, Dewa Ratu. Nah, gelok, gelok. Oh, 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 oh. Ah, inggih, keluh, keluh. Ada yang di batis ya, ada yang di. Sengaja. Tuh, ada beli, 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 beli barang-barang banyak mau karung, eh. Tuh, orang ngomong nih, Bang Alu tuh, tuh, jangan gede barang-barang, betul. Ya, di mana, lo kan? Ramat, yo, kaki. Nah, nah. Nih. Nah. Halo, halo. Kenang pada sasaliran. Sami nyonjong setia bakti ring pemimpin. Angin titiang nabda bumi, rakyate manggala. Mangagung-agung negara, banyak lan Gusti manunggal sami. Sané pang kalian penting, Pancasila mangkin ngiring amalkan, hayatkan Pancasila. Ini pang lembung kerta negara bumi, pang sing kangkan beli kalawan ica. Kemana dilakon? Apa dialih ilmu? Ya, makan dulu. Oh, yé. Terus munyi apa tuh gitu? Munyi apa? Kemana dilakon? Apa dialih? Kemana ini mau ngeraos gitu? Ini yang mau cai gitu. Ya udah, tapi rame-rame nih. Ah, mau coba rame-rame. Merah putih bendera kita. Dengan kene. Dia tadi jauh. Ci kena gini, anu. Kena gini, jang. Ci lain sing ngene ngriman kan. Itu kan jang lain kok nih. Kalau nak tepuk kan ya. Ayo. Banyak nih saya ada tahu kakek lagi pernah aku juga kan nih. Nih. Le. Nah. Bécéng, kéné bécéng. Yo, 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 yo. Déwa. Wéh, duh, duh, duh. Duh, Mas Saud. Tadi dah. Ini cak kena daya kéné, Bang. Daya, oke. Dan di hutan rumah aja kurang cak kena dua-dua doang. Hah? Pé, ku, kedua. Jajakan? Jajakan ada pernah di rumah tuh. Oh, ada dua? Kedua, keduanya kenapa nih? Iya. Dengan tempe, dengan tahu. Dah. Apa? Halo? Halo? Telepon, telepon. Nah, nah, telepon. Oh, telepon mana? Nah. Ah, wah, ngapain bertelepon lima? Lima masih beli telepon, ah. Iya. Kan sing ngawang, kan? Tengah nelpon. Nah. Gerak. Halo. Minta sentral. Minta nomor telepon 12 nang Nusa Suku. Ngomong nelpon tuh bisa dengan dua jarak yang berbeda, karena SLBG gitu, nah, menangnya mau nelpon. Masih nelpon? Awas bisa nelpon, masih nelpon. Nah, ini nelpon. Iya, cik. Di sini. Mak nelpon. Ya, cek. Baik. Kosong. Ah. Puyung putus besi, 235. Apa tuh? Masih orang 081 kan puyung putus besi. Kaki merah benar. Halo. Ya, halo. Sira. Tadi Sara orang cai. Sira gitu, ya. Sara. Berdirinya penyiar, Sara. Di sana siapa? Di sini adalah Tuanku Raja. Oh, Tuanku Raja. Di sana siapa? Kenapa ngerubah kamu? Tidak dong. Oh. Itu udah dia. Udah, tadi belum itu. Tadi. Ya, Zero. Kata-kata cuma kita ya, masih bisa main handphone. Oh, iya, betul. Anaknya cai gelah sesuonan cai. Oh, sesuonan. Udah, udah. Anu gelah. Ini bukan suon, bukan badung nih. Ini bukan obat nih. Sesuonan, sesuonan. Ini adalah sesuonan, sesuonan. Apa jenengan, apa jenengan, sesuonan ada nih. Panjenengan. Ya. Gusti Agung Anom gelah. Oh, Gusti Agung, Gusti Agung Anom gelah. Nih. Oh, bading dong. Gelah Gusti Agung Anom. Bading, bading. So, oh, Pak Lungo cokor Gusti puniki panjenengan mriki jagat Mui. Iya, gelah cengcer gini di jagat Mui. Oh iya, ada tukang suwun ini. Iya. Tukang dagang cengceng di Binong nih. Tadi tukang cengceng orang cai. Oh, tukang cengceng nih. Ada. Coba ada nih, penjual cengceng lain kilo, nasi dalam jeruk, sedang dua bae. Eh, dia cengceng-cengceng di bawah gelah. Siapa anaknya cai? Ah. Asapunapi patut titiang? Ya, Kang Mangku. Patut. Asapunapi patut titiang, Gusti Agung? Ya, anake cai ke panjenengan puri mengene. Ah, nah. Anake para mawibawa, pemadalan gelah. Inggih, Ratu, tidak nabrak. Inggih, dane sareng sami, makali banyak-banyak itu. Ratu Putra, santukan ayat tentang jek-jek, nah. Oh. Ane lanang-lanang. Mabuluh, madulu mani-mani. Ane lanang-lanang. Mabuluh, madulu mani-mani. Mani-mani apa? Bos liu keke curang muani-muani. Tepuk mani-mani. Ane cerik-cerik. Mabuluh, madulu alit-alit. Ane luh-luh. Mabuluh, madulu istri-istri. Ane bajang-bajang. Makejang, sekelah kurang. Ane bajang-bajang. Onyang sing lakuran. Lakuran engken. Nah, bajang kan lakuran. Wow. Nah. Eh, almat pukul lagi. Hah? Pukul lagi. Iya, udah pukul, dia nggak pukul, gede pukul lagi. Hah? Gede. Nah, penek malu. Oh, penek malu. Enggak sih, meneh. Hah? Enggak sih, meneh. Aja nian sing kok. Enggak. Tetap gagong Suara Ring, ring, ring. Buang. Apa tuh? Buang. Apa tuh? Ya, gitu, ini pukul. Pukul tegak, caranya ceng ancung ya pukul. Belum ini. Ini apa, kenapa dia pelit? Oh. Malu kaman pukul, malu pukul, kenapa kena tembok? Kan? Hah? Boleh tuh, malu? Nah. Ngawirna samirang. Ngomong-ngomong, ini pukul. Banyak sami sampun paring panakingan. Ah, ini pukul. Tuh, Ratu Perjani. Ada apa, ada apa, ada apa? Ya, sika. Lanjut, nah. Pasti tak kalian beli kawan saya. Asal pemakin itu. Munyi kalau pedes kamu cek adang ya nih. Hah? Munyi ada saling tanggurin. Saling sautin. Nah. Lawan manuk kapok len. Saksi lan paksa. Betul. Ada i kedis mriki. Betul. Di singa lantas ngrauh. Ya, ya, ya. Pada asih ajak-ajak. Betul. Yén ada ya merak sing bisa ya memunyi ada mana. Édé nana ada ulun ini masih mawibawa. Apa ulun nah. Nah. Satawana. Aduh. Siap. Wana. Alas. Siap alas. Iki nyelag-nyelagin. Pribadi jago. Nah. Kang peniagan. Baca pikukin. Baki kukang. Lawan kakung di pinggir. Terus, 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 terus. Suara dia sanada memanis juga ya. Dina sing bakal lunga. Nah. Suara itu pemekas. Jani Déwa Ratu. Iya. Terus. Terus. Wih, apa ingat? Angob titiang nganten Gusti Agung. Angob, Cai. Angob titiang. Untuk apa tuh? Geledé makan paduh. Wéh, tadi mata-mata. Kan mata-mata dalam itu. Yang ngajak cang, ngajak beli di Jabon itu orang mata, matan cang, matan beli. Ya, si matan itu, saya. Eh, patuh, kata-kata yang makan boleh, Cai. Kamu dari sing ada urut aja. Iya, bapak boleh, anu, sing ada begini, sing ada. Nawa kan, Gusti Agung, nah, halus mata. Yén mata halusnya pemaksian. Oh, pemaksan. Yé. Sing ya pemaksan, pemaksian, tahu? Pemaksian. Pemaksian. Maksan. Angob titiang nganten pemaksian, palungguh Cokor I Déwa. Makanya? Kasor latikin kidang. Belum. Ada di situ belum, bro. Hehe. Yén nonton usaha halus nih, baru masuk rika kidang kalah dengan kidang. Belum. Eh, jadi belum. Yén di jaba mata. Yén di puri pemaksian. Pemaksian. Yén di jaba ada mata anak nengeng, gitu kan. Di puri sih pemaksian belum kedané. Halus nah yén atur. Ada halus. Ada halus belum, deh. Halus, kan. Nih, belum punya petakon. Apa dia? Uya tiang Gusti Agung. Ngantaran kedepan pengasihan Palungguh Gusti. Pelot. Eh, tapi jangan sebelah, paling saya orang. Sing bungut, sing melengis kalau. Yé, sing melengis. Ah, iya. Iya, melengis, wah, apa lah, sudah. Eh, dia belah. Yé. Iya. Aduh. Bawa wibawa, kalau bawa itu yang saya. Nunggil dengan kami. Jadi ini bakal langkung. Bawa wibawa, kalau bawa, ban bawa, bawa, ban bawa. Ini di sini bawa, ban bawa, bro. Wéh. Lengkap. Nah, kok mriki di dalam dulu, dari itu sama-sama. Ada yang makan ya, mriki. Numbil dari yang ada. Jadi ini makan langkungin. Ngasah sih, Mas. Benar. Ya. Turun. Ya. Turun. Oke, ini nama saya ini. Belum, ya, belum. Ada burung-burung ya? Belum. Sing apa barang pulas nih? Las apa? Bangun serak. Untuk. Ya. Ah. Ya. Kamu gol. Ayo. Seberapa kan? Namanya seberapa kan? Oh. Saya ngerti bahasa sini kan? Penunjuk, penunjuk, ngengai ini. Eh, sombong, Li. Jangan maju, jangan ada yang lintot, jangan gini. Sombong, kan? Eh, saya juga mau melawan, saya. Ah. Waduh, bom, bom. Ya. Aduh, bro, aku, ya, aku. Ini apa, Pak, ya? Ini sampun matangi itu. Bro, matangi. Piring itu napi aku ya sing halus. Oh, sing itu, sing itu, sing itu. Hah? Sing itu. Ini kan bahasa halus ini, ini kan bahasa halus. Bahasa halus ini sama, halus sama, ini ada aku bahasa. Ya, ora ratu, lo cai bahasa halus ini. Oke, entah manuk ning kan soal singgih. Ah. Nggih. Ada cai ngasoran dewek pedidi sing dadi cai negor dewek pedidi, awak penting di Bali harus nama sor singgih basa. Oke, nggih. Tiang mangkin sampun bangun, tiang ring sor mangkin. Eh, inggih jelema. Nuwun tiang sor singgih. Tiang ring sor. Hanya pada ada dong. Asal tapi tidak mangkin. Ya. Inggih. Ini nggak salah. Jadi tiang ring sor. Ah, inggih. Kesalahan mana ada yang jaganya apa mau pakai? Mau pakai siapa napi? Yang gelang anginan, ayo mau. Eh, ratu nganginan, tiang naungan. Yang gelang ajaran, saya gelang. Yang ratu ngaleran, tiang awagan. Ini depan kita di tengah-tengah. Di tengah-tengah, sama tuh, sama, sama, sama. Lah, orang ratu, ratu juga, yang kan ada serubah, sekolahnya tuh. Yang pokoknya kalau di tengah-tengah, malah lagi naung kan itu. Ada yang begitu. Ya, begitu satu. Mau gede rasanya tuh. Kan usul ini jangan setuju. Oh, gitu. Ya. Siapa saya kemarin udah apa jelek? Ya, yén awak jelek kan kemana dibantu lagi. Ya. Ya, kemana tegakan kolom dia. Kok yang masak-masak itu? Oh, kena, oke, kena tenang. Deh, Bu. Nah, kenapa, Bu? Kenapa masalah? Apa sekarang, sekarang ada saya? Baik, nggih. Sekarang ring sesuunan, sekarang ring kami penonton, sareng-sareng. Eh, dapur karena penting ya, Bu, SD, sekarang tadi. Nah, SD ngawang, sing tawang apa SD, jadwal. Kenapa ini SD? Ah, SD. Sama ini jadwal. Nggih. Nemer, nemeran. Jadi dong, ini kan kita bangsa ini, kita nih. Loh. Nggih. Terus. Kok titiang konsentrasi fokus 100%, Ratu ngiring Bapak Cokor Déwa. Yang fokus nih sing naon ya? Kemudian yang itu enggak. Ini, coba tahu deh, non. Tugas negak, pasti bisa oleh tugas negak. Enggak, kemana, Mbak? Nah, buat yang ngomong. Ya, terang, kamu bangkol aja. Ya, terang, kamu ngomong betul. Hei, lo naik. Orang udah kena bilang mau sakit ya. Siapa namanya? Ida. Siapa? Lah, ingat, ingat, ada kode. Engko, engko, wus, eh? Oh. Oke. Ayo, lah, kok. Nah, oke. Punika né wau titiang ring musala. Tuh, Ratu majeng mrika, titiang marep kema, Ratu misi kéné-kéné, kéné-kéné. Terus sing solah. Sana ada apa, saya orang pada kan sebelum ke sana. Oh, mrika kan sesolahan. Ada yang pada Ratu. Ini Ratu, macam sambung. Yang beli masih gitu. Iya. Pusat aja aja ngurin. Bungut nih ya. Saya paling beli boleh. Ini juga cilit gini. Kalau macam kan gitu, kalau mau kita jepun ini. Sing misi A kampuh, misi A sabuk, A sabuk, A sabuk, A kampuh, soto A, A selat, soto A selat apa ya, Bro? Ya, ada selat apa? Nah, semuanya ada tiga aja, ada tiga, ada keling, ada minyak kembang. Ya, sampun nyari ikan, nyari keling, nyari gong. Nah. Mau cuman menjang, mau cuman. Tidak beda. Tapi yang sadar orangnya bukan. Senawang keling. Senawang keling. Itu sama saya menjang. Ya, kan? Yang tu? Enggak maksudnya. Gitu. Nggih. Yang gigi beres gitu. Ya. Beres sudah gigi, kalau mau sugih. Ya. Awal aja kawan ya, keluarnya kan iki. Kita kocak. Kocak ini. Itu kan, anu banyak cak, kelapa ke PKB. Ya, cak, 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 beres. Ya, sudah. Ya, tuh. Nah, asal di bawah gigi itu diberi. Kan ini kan Calonarang nih. Yo, nang nyaluk ralo. Yo, nyaluk ralo. Nggih. Kaya orang rebut. Hah? Rebut. Lihat gigi ini. Hah? Rebut. Apa nanti? Makanya ngajak yo. Yang bernyama. Kok yang bernyama kita saling jaga. Saya ngajak nyama apa kau garang? Ada jejangkan orang yang nyama kelih kan lah tuh. Nah. Udah lama kelih punika saat maka reraman titiang. Nah, gitu. Harus tahu. Yang jangan kena kau yang nutin. Inggih. Oh. Kayang izin beli keren di hati kan ada Ida. Ini Ida perhatian. Dan lagi di satu beli susu tuh kan Ida. Masuk. Umur ya. Oh, masuk. Aing guru sing mangajen. Masuk. Atur. Umur apa Ida? Atur umur. Tanggung dari saksi ya, nah. Oke. Sing kali saksi, sudah kali masuk. Kalau dengan pendapat, tersangka, tersangka. Parakan ngaturang dungu. Eh, Li. Coba sih, Mbak, kami ini orang. Kan udah ngatur bungut yang sini. Kan betul? Dukung saya. Dua periode. 4 tahun pensiun. Eh, kampanye. Lagi ya? Seni budaya, cuma kampanye. Ngomong, jangan beli. Bisa dukung saya gitu tuh. Asalnya orang yang aturan bungut tuh saya ngerti nih ya. Ada. Tuh, ya boleh ngerti. Iya, ring Pandawa. Iya, di Pandawa salahnya telaga. Bimo ngasih. Eh, Bimo. Yan ring Pandawa Sindrapati Bima Sena. Kasih kencing begitu kena beli orang. Bima Sena Sindrapati. Ampun, jago gitu. Iya, ring Dwarawati. Iya, adalah titiang ring Dwarawati. Balade. Jangan di balade, jangan atur naik. Baladewa. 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 Baladewa Sri Pakulun. Baladewa Sri Pakulun. Eh, kenapa mana nih? Kita lanjutkan dulu. Sang Baladewa, Baladewa. Baladewa. Yan ring Pasar Agung Sri Drapati. Roti kemung. Itu di Pasar Agung. Pasar Agung. Pakai roti, makalung kan itu. Itu kan bukan itu, orang-orang roti kemung. Nah, kemung kan ya? Yan rati tiang ring saudara. Yan ring saudara caranya lagi. Luwih dari nyungkung. Hah? Sing nyungkung, sing. Nah, sopir kapal laut nah orang. Sopir kapal laut. Nah, nah ada. Eh, nah udah, sing. Iya, ada orang di tiang ring pura-pura. Iya, nah, yang jadi pura-pura caranya kenapa? Pura Besakih. Lah, Pura Besakih. Gunung Agung. Gunung Agung. Laut Siwi. Laut Siwi. Sing. Anu kaso. Ah, sing. Batur. Ada. Gunung Agung. Gunung Agung. Besakih. Ipun sangat lucu. Kok sangat lucu, jenis jangan. Yo, ngiring-ngiring. Nah, karuan. Yan rati tiang ring mati aku. Ada pindah sekali jago. Ada pindah dong. Ada pindah, pindah sekali yang saya. Saya tadi. Ada nih. Jadi Yan cacah tiang sadésa-désa sawengkon jagat Bali. Dija kan sekali? Hah? Dija sekali? Badung, Tabanan, Negara. Sing ada. Karangasem, Klungkung, Bangli. Badung, Tabanan, Negara. Masih ada. Ada. Karangasem, Klungkung, Bangli. Karangasem. Masih ada. Di Klungkung. Masih ada. Di Bangli. Ada. Ini wénten, Ratu. Inggih, akéh. Inggih. Ané belum dodol itu. Ada né ngalih yéh lawan kanya. Ada né kejengi. Ada né kejengi. Ada gimana itu? Nénten kalau paréwan nénten duda, tidak nungkak atau tidak, Ratu. Oh, gelas itu. Wénten ring Bali panggih titiang, Ratu, apa titiang adonan. Tan wénten anak purun ring ipun. Napi malih pacang ngledét, pacang nganjungin. Ngisi sing ada bani ya. Sing ada. Sing ada. Tadi gitu. Tapal batas. Tapal batas. Ratu Sri Narendra. Nawang titiang Ratu. Samatra tan purun titiang ring linggih Palungguh Cokor Déwa panyeneng jagat manguning. Amatra, Ratu manah titiang aturan pasriakanan, Ratu lédang titiang manah ngiring. Pamekas medal sekadi semeng Ratu petangkil Ratu titiang, lulusan maut kami. Nggih, laris, Ratu, laris. Nah. Itu, Ratu. Luwih sira sami kaya naraka. Yo, ada itu nasihat tu, nak misi bumi. Nah, yaning kadianan gelah Paman Pamucuk, adané dini di jagat Mengwi. Ya. Asing solah, asing polah gelah, pang sedata dadi tetuladan di jagat. Panudut kayun idolané. Nah, nggih. Sang Prabu. Nggih. Ibu cara sing ada wani melihat. Sing ada. Ané madan penyakit, ané madan kegeringan, dia makejang, suba makejang ulang. Sing nu penyakit. Antuk kawikanan Palungguh Cokor Déwa. Meyos kawikan Ida Naki Agung. Nah. Ya. Yén udah melah-melah saja jaga, begini. Ini patut. Aduh, ini melah mana jagat melah pajak. Nggih. Dagang dokter gelah ada saja jagat lan banyak ini, ini mau ibu. Nggih. Ngaran yang apa? Sané ngawinang. Sama beda dana-dana ke jalan ini di jagat Mengwi. Jago periksa tegas. Nah. Tegap. Sama. Sama ini ngidang dalam bertani kawisésan ngajak para ratu dan ini di sekolah jagat Bali. Wénten béda. Ngidang lang aé pelan-pelan, aé awet-awet, apa ada angonan, tetap ben jagat lan banyak ini di Mengwi. Wénten dana. Mengutamakan kesejahteraan ekonomi, sejahtera hidup rakyatnya, ané murahin nang gaji. Nah, wénten dana, Raris. Wah, ini ada awet-awet. Kok mau jalan ini? Yang ada. Bani melaksanakan mau ikhlas dengan mendengar yang ada. Aduh, tidak ada. Nah, sang maka pilar ada beli. Sing bilih kasih, nah, yén suba tegep pilar, sang maka sacang jagat, lo pikir ada bani-bani. Aduh, aduh. Tuh, dewan, Napi menawi wénten bebuah bawa jana, dados pramangkin matios setata dana nih. Iwang menawi titiang terus mengedalan. Inggih, Ratu, ampun, ya, ya. Napi, napi malih? Jadi, ingat tekén Allah deh, Paman. Ini bukan ya. Ya. Jangan saja mengajak kami ngomong. Iya. Banyak-banyak makejang subakti dengan ini. Dan sana malih baosan bakal bakti niku. Sakéwala. Napi malih? Setelah mengwinu, jatahné bawa banjir, pasang padang. Nah, tondén puas gelah ngisi gumi, Paman. Sifat kelek nu kekuasaanné tekén pasang padang. Dah, ané nyantul kayun gelah. Nih, ané nganjal baos ida gitu. Tondén tenang gelah sebagai bakat. Di pasang padang anak sakti. Sakti tanpa ilang. Loh, dan mati ban senjata udah pakai. Wah, udah gudang senjata, kena coba pengelebonan masih sing kalah. Ané malu. Ya. Lawan gelah saja, Paman. Lain gelah kasor kalah, Paman. Sakéwala né yakin rakin gelah. Napi, napi? Éling di ati, di keropakné di puri ada pusaka. Oh, wénten pusaka malih sané tiosan. Iya, ané nepuk. Ya, iya. Sakéwala, Paman. Napi, napi? Pusaka nika nak sing kedua. Sing luung sapunapi? Mémé nyeponen belakang. Yén raosan gagak, gagak. Yén raosan sing nakoné masih gagak. Bah, Ratu, aku kalungguh Cokor Déwa, sampunang parikeda, Ratu. Sira nyinuli. Sangkaning sejata puniki, sih Ida Hyang Rama Kawi, Ratu sida jaya. Oh, nang parikeda. Inggih, inggih. Kaya mangkin sapunapi jalan mawi neka mangkin mawi kon. Kaya, né jalan. Nah. Inggih, sapunapi. Gelas buah mutus. Gusti Mabala. Abang ora di Pasar Padang tangkil lah yang jani. Nah. Éling titiang nawang yudané nawang niki, Ratu. Hah? Ipun ané Pasar Padang menika. Titiang nyantos tempo. Nah. Malih pidan ya, Ratu, malih sida ngamolih pusaka. Kan nika malih Ratu titiang. Begitu, begitu. Itu tantang ke bani. Yén sapunika, yun para musuh, bagian macam ini. Sinambi nyantosan, Ratu. Ya. Oh, aduh, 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 ini réncang-réncang ini menarik semangat. Vaksin mau bunuh di puri. Jani Pasar Padang langsung aja ke puri. Ayo, ayo, kamu jalan. Napi ya sida aturan pun. Biasa punika malih kalau coba deh. Banyak-banyak tadi bahasa Padang, semua jalan, semua kok bisa pakai. Iya, iya, ibu, kipas, Padang, ibu raya. Aduh, yang ayo, ya, oh. Om awas, awas, sira kiwala biporaya. Jangan lihat pesan terus bumi ini. Iya. Titiang bareng kan. Yang aja. Belin titiang bareng. Hah? Belin titiang bareng. Jadi ya. Puniki pun. Ya, gitu. Ya. Di beten jabut leh sing banget. Lagi nang badan mana? Sorry nah, sorry. Sorry. Ini lemah ngancan gua. Siapa lagi? Nek kadang-kadang sing tepung. Oh, sene tambah ke kepanggih. Kadang nak luh lanjut selatukan tepung. Wong maco tuh. Tawang artine, tapi mata bisa malih sasaran. Oh, oh, nah. Meduh paman aku umur 70. Iya. Yen ada nak bayang lapat-lapat tiap mata, nak dadi toleh. Ah, kan ada. Sabunan, sabunan, kan ada, Bang. Ah, kan ada, kan ada bayang ada, Bang. Dadi toleh. Ada. Tapi, ada sing oleh, ada. Ah. Kéwala kena sing dadi apa kena. Oh, yén cingaké dadi. Kata boleh dadi, yén kena kan milu kena. Oh. 100 hektar sediang tanah sing cukup. Oh, yén ada nak banyak boleh. Ya, saya gitu. Lagi, lagi. Deh, apa milu negak? Nah, gini, gini, gini. Guru, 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 guru. Aduh, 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 aduh. Ada, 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 apa tulisnya? Das makiris sing uluk. Das makiris sing uluk, kawan. Oh, kawan aso. Oh, titiang. Oh, ini. Saya tepuk di kajen. Oh, nggih, jangan, jangan, jangan. Hah? Nggih, nggih. Ya, mau nyopet wis apa? Oh, jangan, tios, tios, tios. Iya, kawan aso. Oh, kakas demikian. Kawan aso. Ya, hai, hai, hai. Saya tepuk di pekan kerandang. Nggih. Sebilang kajen lupun, ya, ya. Nggih, ilang bolos. Bolos. Ilang kajen, ya. Iya, pemadan STNK. STNK. Sebilang tepuk nagih komisi. BTN itu. Iya, sing pelih. Iya. Kamu cucu ke kadang. Cucu ke kadang. Kalau cucu ke kadang, ya. Tumben tepuk jak ngorta malu jak. Nggih, nggih. Benyo nenggal tepuk kampo jani. Nggih. Ngenah lén ciri misalnya. Oh, wénten ciri. Orang mau kalung cecek suryak-suryak dhuwur apa pules. Yén cecek memehi punika wantah ciri. Ada cirine kéwala nganutin tongos. Oh. Nah, yén wénten yén gedong balé, balé semuanya juga kan satu napi. Hah? Yén di balé dajo, muni. Oh, yén anu suara cecek di gedong dajo. Inggih. Kami kanti sawitra rawuh. Luwung. Luwung. Asal muni cecek di balé dajo. Luwung. Dok ijau-ijau. Kenapa? Ada tamu ke teko, mulai ke warung, nganggah téh botol. Sing ke teko? Kuliah beda. Berarti ini ya dajo, luwung. Ya, anu suara cecek di gedong pedangin. Nyanyi di balé dangin. Merta rauh. Wih, yen ken nunduk, ada nak ngaku pipis teko mulih. Oh, sing ngejanji, ya teko, ya ngaku pipis. Oh, becik, nika. Sertifikat tagih lagi. Nah, yén kelod, waduh, yén kelod, karo kaon. Kaon. Satru ada poke. Oh, so, kaon. Yén kaon, mesti kaon. Alah. Somah, panak, berayo, pisato, bisa ngajak. Jelek. Jelek. Dadosné jejekan ngomongin kalih, kangin becik. Lung. Ah, nyawa kan jalan sih. Heeh. Ah, sapunapi antuk, jejekan mana kangin, kajo kan ngomongin. Pak kajo kan kangin ngomongin. Oh. Kada kelod, kada kaon. Jejek salah lé. Iya. Jejekan sing munyi balik kaon. Bahkan munyi kelod, bahkan munyi kaon. Halo. Sapunapi? Wong tak balik kelod ada. Bongkar balik daun sesing ada cek, cek, gitu. Kagak tepung cek, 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 kenapa? Ini kan? Jok, cek, cek. Jok. Tegul ikut nih. Hah? Selatan di balik dajo. Banyak ngomong. Ya, yang di balik dajo ya pangkor kan. Ni nak. Pangeran Sang Hyang Parama Dewasa. Oh, inggih. Sing dadi kaki. Siri dengar dadi manusa narka. Kéwala ngatur widi, nitah widi, tak kéné kéto siri sing dadi. Lampah Sang Hyang Wenang Parandu Madi. Oh, bodoh kadén aja. Inggih. Batak denger siri bedik-bedik kena ban bapa. Oh. Langsung kan tawang-tawang dia aja ngomong ya. Yang sing pelit dia mendekati jam 7 nih. Inggih, inggih. Kalau saling mau apa? Kok sakti itu betul. Oh, masa montok kan dia. Awak. Nah, mangkin tidak dia aja balik. Heeh. Saya kan saking sesemangan, kepetang, petang kesemangan, lain-lain, ya beda ceritanya. Kemudian saya sugih-sugih. Makejang berdemak baik, wala sing lah. Nggih. Kepadén Bapak Ajung, nah. Nggih, nggih. Kadén kelapa lima. Subro, subro, ya. Sing kelapa lima. Ah, niki sampun niki. Kada nak batis. Ah, lima, udah batis. Dina lekadé apa? Niki ring Somo, atuh. Somo. Somo Paing. Kuda uripé? Somo papat, Paing, siot, 12. 12. Inggih. Waduh, mateng palane. Kuda umuré jani? Nggih, mangkin 85, atuh. 85. Inggih. Aduh, umur 60. Sugih. Aduh, aduh. Umur 60, ya, sugih. Umur 60. Beli aja, baru sugih kan, jang. Lu, sugih jadi. Nah. Jai. Ngedén bapak lima né bensin. Aduh, umur 50 mati ya saya. Oh, beli aja sugih iki. Aja mati, Bayu. Manusa sakal suka akuan sugih pang para jani. Apa nyén kok kéto? Bapa mesti kéto. Kalau bapa menang punya resep. Napa-napi? Yén punya dot sugih, sing dadi ngenah pipis. Tapi kena. Yén pipis sing ngenah seteres dadi manusia. Yén dot sugih, cara ngalih pipis. Oh. Yén suka bakat carané, pipis nutung teka pulih. Nah, makanya mikir, ada cara ané paling alus, ané pipis. Hah? Ané paling gampang, ada carané. Sertifikat apa ke bank, alus? Oh, cara masih itu. Oh, cara. Mongo dadi manusia. Gaya rumah, eh. Inggih. Alus seneng kangkes. Alus. Pilih-pilih kangkes. Ini atuh, ini atuh, ini. Ah, ini kan bibit, nak ngadap sate. Dauh umahé. Dauh umahé. Kecil-kecil yakes ini kangkes. Santai ya, tidak. Aku santai, nggak ada di tukang jahit. Oh, tukang jahit. Oh. Sugih to nak sanda wates tanpa nami. Oh. Omongké dia ngelah, omong to wasu pun sugih, sekana sugih, apa tuh? Patuh cara ngaraos kangin. Inggih. Kén kangin kangin nih. Kangin kangin Karangasem. Kangin to ada, Bib. Wénten. Ya. Omlok. Lombok. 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 Lombok kangin. Kangin to ada, Bib. Wénten, Irian Jaya. Kangin to ada, Bib. Nah. Angkal milah-milah kalih tanggun kangin. Meni ya tanggun nih. Iya, punya moyong itu tanggun. Wah, iya, lo gitu. Asal sing ngoyong-ngoyong, sing tepuk-tepuk tanggun. Oh. Oh, jalan, Beb. Sing ngoyong-ngoyong. Beb. Tanggun. Oh. Anton wekang yen. Sayuwakti boya kekalih patut pikir Jakarta. Sira sang Raja Mana. Sang kane kabaos wicaksana. Yen ring praja Menala tandén sang maha. Yén lela ring jagat itu watasan maraga mangalani jagat. Andina. Nunas pasayuban. Yén ring wana cala yogi swara linuwe. Iya, ada. Oh, iya, sama yogi. Yén ring sastra ongkara. Yén ring sastra ongkara kanti. Bengong babur di pemadakan itu anak di agung di puri menguy. Jasaning ayu natang jagat. Aduh, yén ngono totonan bapa sing manusia. Né dadi lén satwa. Iya. Ada utusan teka mulih bapa. Oh, sampun ngantos drika ulang manué. Murah pebarang rauh kukumun bapa, nyak semeton bapa to. Oh. Nitah bapa namakalo sida tangkil mai ka puri mulu. Tangkil dia kamu. Wow. Iya. Ada waktu mirip. Nah, malinggih, dumun jero mriki. Hah? Ah, iya, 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 jangan. Ya, tak. Ané malu bapa betén mesiat, piring itu anaké aku. Oh, sampun anak mayu dah. Kondén karuan bapa kalah. Ya, luwih pasal anak hidup. Napa kaso, apa dah? Bolokah. Nggih. Apa yang mirip pada selanjutnya tadi? Iya. Itu mesiat itu, Yin. Tong ning jadian. Daging pakaian itu, siapa? Nah, kena, nang kena tahu. Ini, tunggu, tunggu, tidak tangkil. Karena Pak Rizky, karena. Sudah titiang ratu, tiang puniki paman luwih, sampun ayah tetangkil. Habis, Pak Ratu. Wah, iya, anak kedua paman. Paman subuh sida tangkil. Nugroho, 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 titiang Ratu Hyang Agung nugroho. Yé, dong paman pasek badak. Teka mai tangkil di ajeng gelah. Inget paman tekén semayané ané suba. Wéh, makelo gelah ngape-ngape paman. Bodoh paman. Sawiréh gelah sing wani ngutang paman sakéning janji. Ané malu bapa mayuda sareng ida. Nggih. Onén karuan bapa bapa. Pada mangkin sapunapi kayun Ratu. Dados Ratu meseng murah kobalan mangda prasida wicua bedah tangkil mangkin. Durus. Masa kata? Iya. Danang cai ngrembak gedé cai nah. Cager tekén iban cai ngetengan. Nah, tangah malu kedék cainé benar ya. Juga kéné. Yén cai mau kita hidup, serang bumi budok yang kéné dulu. Nah, ini apa mana? Yén nu dot hidup, atur bumi budok kéné kuwi. Nah, yén sing, kénkén kena cai lagi. Lah, ini mah nyambung kancet ada gerak. Ini, ini kuat. Yén ngono sing bakal nyerahkan jalan tutup kan suayone. Nah. Yén ngono kemasan kantor, kemasan hidup, jalan. Woi, wawu karang saudara lo. Jadi, kénkén, kénkén. Bro, paman pasek badak yén dot idup serahang bumi budok kénkén tau. Oke. Yén sing serahang mati bapa. Ti, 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 ti. Yén mula saja kéto bau sida dong pidan bapa mati. Akan idup jadi. Lén-lén malu, bapa sore mikir nyerah bumi budok, sorry nah, sorry. Wéh, isi mau sorry, ya? Badan ni anu kangguang bapa di sini budok. Nu jadi dedane kan nu pasti seperti apa, kenalan apa yang kayak apa. Sing kacau gitu deh. Ya, sing kacau. Apa niki? Titiang puniki satwalaya i ayam isiat burung. Boleh kudang tiban bapa maburung, masesai bapa matanding duit mayasa menang. No bapa bongo nah. Lan peturut aja siapa? Nah, saja rilih. Nicin yang mula saja rilih. Nah, tajén siapa jadi? Tajén siapa? Toh, kan dasar. Oh, mantap. Iya, iya, aku ini. Ini ngomongin saya ini. Suba, bener bener. Yén cai mati, kasor di payuda, serah bumi budok. Lah, lu. Ingat tuh. Yén telah kasor. Juang puri manguni. Wéh, betul, betul. Tuh, tuh. Bang Setan tahu gua ada notaris ini. Pun. Sekali notaris. Main muluk-muluk, bener dia baru hilang, kalah siapa jadi ngelimpung tadi. Hilang. Gimana, kan? nika, otomatis punika nénten pacang kalingga. Dija notaris, ya? Panas barama barama. Offside. Offside. So, dua, telu, ti, ti. Dadi muncul dan nemu jiwa jai. Nggih, kalau siap itu nang Bangor. Sugro, sugro, sugro. Kadang bodoh tadi boleh. Ori wau katut telat. Korebek burburuk duwi langit tanah tulis inaga. Wah, ini, ini, ini. Ning ngarane pusaka Inaga Kras. Inaga Kras. Ning kematian bapa sat waluya saranan bapane mulih ke Mama Sunya. Ya, nih. Gitu, Kakang. Inggih. Diwaking pusaka punika ring dewek titiang. Titiang nunas pamargi mangda prasida titiang polih kuatan sangkaning geris pusaka duwé. Nah, ate wonten. Inggih. Ada mulai bang yang anak-anak cai sebenarnya cai mati. Nah, ada mirip begini, Pak. Wetan kena gitu nih. Nanti kalau sakit, apa suba mati. Nggih. Kapan nganutin niskala lan sekala. Nggih. Di niskalane suba bapa katampi katerima. Di sekalane yen to bapa. Nah, di sekalane sampun api. Yen keberane menan beti sing kanan bapa nika nyemah bapa yen. Nah, wah, dija, dija kemoyong. Yen mula bapa sing begitu mati, bapa sing nyak mati. Bapa sing kal mati, yen mula sing ulian pitan bapa. Bapa perlu ngelawan. Kalau itu nak agung kok kamu mecekeng bumi. Aduh. Nyikiang jangan. Mengai lah. Lang kok bapa tadi. Oh. Dongo saya kan tuh benar tuh. Nah. Nah, dia udah itu alung belang. Sampun jemarian gulinge, ora dija dadi genah kan gulinge. Yen udah keto tergawe nanti apa mangkal ini apa tukang sulungan? Itu bro, kami itu pura daman ayunya. Nah, lungsur titiang. Hai, kasak-kasak itu yang tergawe nira pelinggih. Itu cukup kami taman ayu. Oh, nggih. Di suba ada pelinggih, to. Nggih. Yen ke nyungsung. Oh, harus ada nyungsung. Tiap nglimang dina kliwon. Purnama tilem kajeng kliwon, kajeng kalajengking. Kalajengking. Gengsi kalajengking. 6 bulan. Nggih. Ngaji to. Mati bangun ngen kula sing ada pemaksane. Nggih. Mending wong pesen. Oh, ya ada proposal mangkin. Titiang nunas panyungsung ring Ratu. Nah, sing Ratu mangda prasida ngaturang sumpah ring dewek titiang. Gedé-gedéan pemilih nih, Pak. Mangda mawit saking catur warna. Wih, Pak. Ane nyungsung paling itu catur warna. Hah? Pramana, Hah? Ksatria, Wesya, Wesya, Sudra. Petang dasa. Oh. Eh, kenapa lu? Ya. Yén kéné téh penampilan naik pasok banget. Raksa manira, cai menang lah ketimbang kéngkén. Ketimbang cai Ya, nomor telu berpikir. Makin dari waktu bapa ngetik kéné. Bapa aja muluk-muluk kéné. Bapa nak sibuk. Nggih, katos jebos, nggih, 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 Ratu enak, ayo lah, Ratu, ayo lah. Sida menjelahé, Paman. Ngiring, ngiring. Kita jangan batas bébék dari pemilih paman, pokoknya. Nah, sida, Pak. Ya. Sida ban ngelah to, Paman. Sida. Prasida. Titiang pinunas bapa suba kenal. Tidak, tidak. Tapi kemanten itu kita melakukan pemenang asal. Ada pianak pamané turahé. Lah, pamajak to dipun. Pianak titiang. Anak. Yang paling cenik. Yang paling cenik kerajaan lah dipun. Sayang lah dipun. Yang semuanya kan paman mati. Nak mati kan bawa pulang paman. Eh, jangan malu, ya. Man santun kematian. Boleh so santun, ya. Oh. Santunan boleh. Petang dasa bapa picang panjak. Boleh. Nyumah bapa. Sira kelatur ratu. Nah, sing lo. Petang dasa dini né kan nyumah apa dini paman. Brahman dasa, Ksatria dasa, Wesya dasa, Sudra dasa, petang dasa diri akéh né. Petang dasa. Nggih. Iya. Ini jam itu di belakang pura, taman ayun kalian apa ini? Sami, apa catur warna niki bisa lepas? Catur warna apa, sami warna pusing, nyen. Tentangan kuring, lain kuring Banyuwangi, ada kurang, ah? Nah, sendana, sendana angkat, angkat. Oke, oke. Nah. Jadi apa yang bukan belas? Nggih. Sah, gitu. Atau sah. Mani wekas, mani ajak petang dasa ni. Bak teguh sakti tanpa ingan-ingan. Minta kalau dalam pura taman ayam, cocok ke mani ajak petang dasa ni. Oh, jadi pinton ni ajak petang dasa ni. Bang ya tumbang, bang ya keris, cocok ya jaman tutup. Yén sing ya teguh, nirton ni bayan batu. Sama, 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 sama. Mani wekas dadi batu-batu puri bumi. Batu-batu puri bumi. Bang dadi tameng wijan ni kawan anak jagung ni. Nah. Nyambung pang batin bang. Aduh, udah aku. Ingat ngen baju kaos, nah. Ini baju kaos, apa? Sing, Bang Alum di saat kampanye, eh. Iya, bikin baju kaos. Gula, gula, titiang mau pamit, Rin. Apa pengerasuk busana putih-putih malu, yang melajah mati malu lah. Mula-mula kita barang kau ikan, mula sing melajah mati. Tuaning sampun, nemu gelang kekawasan. Siapa yang taman siapa? Yang mau pamit, Rin. Lagu, lagu. Ambil busana sarwa. Rasa badak sebanyak mati. Nah. Ngerangsek ikang busana. Ampun. Walaupun ini berat. Iya. Ini sudah dengan mati pasar badak. Menang, yang mau kopi raya. Aduh, teh, abe, anu, abe, anu. Ini subané abe, anu, gaya, anu, kelinggih, itu dua kami murah dengan ayuné, itu linggihané. Yén sekolah balik bagian ke jalan mata tarik, rencang-rencang, itu apa sami? Ini terus panjang, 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 terus. Lah, kami, kami. Aduh, apa? Iya, iya, iya. Waduh, Déwa Ratu beli katuak dadi jero. Pas kesempatan sédo, sédo kan. Nah, tadi nggak dapat pengayaan tuh. Ah, begitu pajak-pajak, ajak makejang lanang, istri, tua, bajang, jadi kelih, makejang, makejang, anyar, jadi makejang patuh satino. Lanang istri pada Ada bayar ya, Bujang. Ayah, ayah, sama bakti atur lagi dong, nak jadi. Nah, nah, begitu ya sudah, apa ya? Karya di puri pang berangkat. Nah. Mereka bahasa Batak pang berangkat. Gantung dinampura. Berjanji. Lagas semenang. Nah, kenapa gitu? Semoga itu ada promosi ya. Iya, bisa gitu. Ayo, ayo, ayo. Karya. Karya biasa nih, kalau belum ada ya, yang belum ada cuma. Dua, karya dari dua. Banyak. Kita nggak bisa dipakai. Itu nasihatnya. Udah di belakang loh. Wéh. Udah terus, makan nih, terus. Jadi tuni mau makan ya, sering ngomong ini. Hah? Wayan, jangan makan nih, tuni. Apa orang kok? Apa orang kok? Dah, Wayan ada dauh. Eh, Wayan. Nyakel ngatur raya, Wayan dong ada dauh, ah. Nyén. Wayan. Cang. Oh. Apa orang? Ada namanya tukang busan, tuh Wayan seringan dauh, kan. Nyén. Wayan. Cang. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Kok ngeraos aja, Cang? Oh. Kok ngomongin? Wah, saya tidak bayar. Oh, iya. Iya, kok ngeraos aja, Cang, Cang aja mau sedang nih. Oh, sedang. Sedang bongol, eh? Kodo, Cang, Bang. Oh, iya, kodo banget nih. Ya, kira-kira ngerti. Kodo ya, Bang. Kodo, ya. Hah? Nangkil. Oh, kena. Oh, iya. Nangkil. Nangkil. Ngeraris. Paras. Ngomong. Nah. Tetawar. Ya, oh, kenal aja, Bang. Iya, mama di sore itu kenal. Tetawar. Tetawar. Oh, ngilit saté. Oh, apa? Saté. Ah. Makan. Oh, ya, makan. Makan. Ah. Mus lano. Yé. Kan mus lano. Kan gitu kan, yo. Nyama saput. Ijo belas. Udah belas. Bukan mas saput. Nyerempot. Nyerempot. Tengaya. Tengaya. Puri. Woi, memang bapak camurin. Oh. Ya, ya, ngayah, ngenci ke puri, ya. Ah. Yén mémé bapa to. Yén mémé bapa. Sing bani tulakin perintah mémé bapa. Sing bani tulak. Ro Ramo gitu, Bang. Ro Ramo. Ro Ramo. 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 Raga dan Atma. Yén di Jawa, Romo. Romo. Romo dan Atma. Oh. Bani dan Atma. Si. Si. Mawin kang dinutin perintah mémé bapa. Yén di guminya bapa. Yén ané di guminya bapa to. Langit bapa. Oh, langit. Méménya. Yén ané mémé. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Karena ada punya lekat, Hah? Akan proses di mémé jadi bapa. Nah, gitu kan. Matemu. Matemu. Atap. Atap. Kalau ada punya. Ada, ada. Melangit aja tanah, kayak apa? Sing. Di sing. Di kengkel langit ke tanah mana toh? Sesuai tanah aja langit atap. Ada atap kan? Hujan. Oh. Ngetél ujan di dhuwur. Ngetél ujan di dhuwur. Isep ke tanah. Isep ke tanah, eh. Mogoh tanah, eh. Ah. Ada entik-entik. Ada entik-entik kan. Iya, iya. Ujan, tanah. Oleh sebab itu, mari kita muliakan air. Oh. Karena air itu tidak mimpi. Cuma masih kita. Ah, iya, cuma. Ngetél ya, di bapa. Ngetél ya, di bapa. Isep ke di mémé. Suba sia bulan, mokoh mémé. Oh, mokoh. Lekad ya, Cang. Oh, mentik. Lekad dia. Ah. Lekad dia. Ah. Yén balas ujan bapa. Ayo. Cek. Cek. Yén no ujan bapa. Ah. Ané ketél to. Apa ané ketél to? Coba mana Tirta Kamandalu. Oh, Tirta Kamandalu. Tirta Sajiwani. Tirta Sajiwani. Ini ada melakukan tuh hati ketél, udah melekat di dalam orang. Jangan ya, Tuan. Iya, to mesti. Jangan. Yang di bumi apa sumber ya? Apa sumbernya? Alas. Alas. Alas nekan ya. Ah. Kasar pusing ada alas, ada kau kan. Hidup kau mati ya, nya. Ada satu alas. Ada satu alas. Ah. Alas nekan ya. Alas. Kau ini peliharalah hutan dan tumbuh-tumbuhan. Agar air itu tetap terlestari. Ah. Muliakan dulu. Muliakan tumbuh-tumbuhan. Masuk di program sang Borobudur Wisata. Ah. Muliakan tumbuh-tumbuhan, muliakan air. Iya. Iya, di buku demi rago, kenceng alas. Kenceng alas. Nah, bokné alas. Oh, alas. Betén alas pasti ada yéh. Ada yéh, eh? Betén bok apa? Idap. Idap apa sih, apa sih? Suh, yéh. Ya, ben lengar yang balas maksudnya. Oh, Tirta Kamandalu. Betén bok, ada idap. Enten. Suh, yéh, apa sih idap, eh? Ada suh, yéh. Betén idap ada alis. Alis. Bok betén alis, eh? Iya, mata. Ada mata. Mata iya apa sih? Tuh, iya mata, iya mata. Memang tuh. Oh. Bukan cuma ada kumis. Entar. Ada kumis, ada bibir. Iya. Terus iya apa sih? Su. Bibir. Betul ada alas. Ada alas lindung tuh. Alas yang dilindung. Terus iya apa sih? Si. Ah, nang atau alas. Oke. Tenang ya, yo. Iya. Tunas terakhir apa? Apa tunas? Masih tunas kita. Oh. Pamuput aja. Pamuput. Ritatkala mayadnya. Hati-hati. Hati-hati ya. Dong api-api makarya. Sing dadi. Sing dadi itu. Hah? Ané madan api-api. Gua bukan. Terus saya mau api-api. Ini saya madan api-api makarya. Ané sugih mapi lacur. Oh, ané sugih mapi lacur. Ané lacur mapi sugih. Oh. Yén ada ané sugih mapi lacur. Jangan jadi di tayang désa. Kecenik ngai saté, Ida Betara kain sing cinyuk-cinyuk apa saté. Bisa satu-satu cabur saté. Luung tuh. Apa luung? Satu ekor babi, satu truk tuh. Ané sugih mapi lacur. Ané sugih mapi lacur. Ané lacur mapi sugih. Yén ada ané lacur mapi sugih. Jangan jadi di tayang désa, bisa godlok rumah di meter ngai atur. Kira-kira 5 meter ngai atur pati ngorek ke pura. Leluhur ke Ida Betara, sing tes mayat, apa lagi kan? Ida Betara aja minum kredit. Oh, masuk ada itu. Sing dadi, dadi, sing dadi. Ora ngapuk cicing sing dadi. Ngapuk cicing sing dadi. Ya, makanya ngapuk cicing sing dadi. Sing dadi. Ada satu nih, aduh. Oke. Ada cicing cenik, keseng sang sarasania. Ah, sang sarasania. Melali ke perempat Ida Prasta. Ritatkala Ida Sajan Ida namun karya. Oh. Nyongkot cicing cenik nih, nyongkot. Teko pecalange, plok, ini ada nasne. Goblok, kena. Ngeling kain-kain cicing nih, ngelapor ke neneknya. Kain, kain lapor ke ibu. Nah, Dewi jalan. Kemudian si ngeling, cang kaplok dah busan. Yang kaplok pecalang. Pas tu ini jadi kalian sang Prabu Janajaya. Oh. Tedun Bhagawan Budi, nitah Sang Jana Wijaya, mangga neduh sekeran cicing. Oh. Awalnya nganut désa Kalapatra, yang pedangan makarya jumah, ada ngatur suran gamang, sekian. Bener. Ada suran-suran cicing di tengah nata, nganut ke sesana désa Kalapatra. Ada yang ada cicing teko. Yang tiang ada karya jumah. Hah? Yang ada cicing teko, manisnya ngatur kan. Iya, iya. Asal teko cicing ini. Hah? Om Swastiastu. Ayo, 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 umum kita sana, saja matanya. Ya boleh, kayak sate aja. Blah! Cing, ramah. Oh, iya, rusuh ada. Oh, iya, iya. Mungkin apa tuh? Nih, ya, waktu di luar, di Jawa Tengah. Wali, wali Jawa Tengah. Tapi aku nang saya. Oleh wali. Di luar ada wali. Apa tuh? Cek. Apa? Wayang lemah. Aduh, ini Déwa Ratu gamelanné. Tinggal mungkin kena ya. Oke. Nyar, nyar, ya, orang, orang, orang. Nyar, nyar, ya, orang, orang, orang. Nyar, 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 Enggak, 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 enggak. Priang kosong Pandawa inggih. Ya, Bang datang. Maksudnya beri tata-tata gemuk dia. Tukang kendala apa ngatur dalang? Kurang sata kan tuh lagi. Siglung. Siglung. Wasdana sira Sang Dananjaya kelawan Sri Kesawa. Nah, ini salah lawan, lawan. Aduh, itu kesiring itu tadi. Ada itu kasih. Adi Sang Arjuna. Ya, ini. Menika Sang Kresna. Né metu Situbanda né. Oh, ini demar. Ané gaé kén Sang Rama Déwa tuh jaman Ramayana. Bulan-bulan gaé kan pada waktu kenal tugas to, Hindu Bali sudah punya arsitek. Oh, waduh, zaman itu bukan arsitek. Oh, kan itu Begawan Wiswakarma, ada pesen Sang Nalo dan Nilo. Tuh, kok ngaé. Nalo, Nalo, Nilo. Yén di Bali Nalo Nilo. Oh. Yén di India, Nal Nil. Oh, Nal Nil. Yén di Bali Nalo Nilo, yén di India Nal Nil, yén di Jawa Inul. Ah, Inul tukang bor. Oh, tukang bor. Wah, batak naik di dia muni bulan-bulanan, tiang ngekijak matan karo ngebapang kasih di tangan. Itu salah. Ngekijak bener di tangan, tak pukul apa tadi? Panah ke pasir ke sana gunung cak. Ya. Kepala ketiga. Jadi, ya, ketiga tuh. Tahu Sang Kresna, Déwa Déwa Semar. Patut presiden itu kuat nih. Nah. Titian di Déwa yang bisa dibikin dengan singkat, dengan titian Sang Rama Déwa dibuat dengan detail engineering design. Kok ada tuh? Sama dengan Déwa. Tunggu di tengah. Waduh, apa sih kekuatan tuh jadi waduh? Udah, oh, Sang Arjuna. Ya? Ini aja kita ngelong titian tiang iki kesumah tiang. Nah. Siap mat nyalu dijok pakai ketekan angin cak. Ya. Lauh, Sang Anoman nyak ngetiti itu cak long tadi tadi. Sang Anoman. Sang Anoman lauh. Satu kali yo. Cak sing mana kono. Lauh, Sang Anoman long titi Sang Arjuna teko. Oh, long. Tadi sumah Sang Anom. Nah. Besaut Sang Anom, Déwa Déwa nyumbah ya. Kena ada perang Mahabharata Yuda. Itu kayaknya tiang luar kober. Kayaknya tiang kober, kamar Anom, tancapnya di cerita Déwa nih, menang nih Déwa. Ulian kober Sang Anom itu menang. Ulian kober. Ulian kober. Hah? Jadi kita mesti, yén ulah kober tuh menang. Kober mesti tulis 1000. 100.000 per kepala. Nah, ini ulian kober itu. Tuh, Déwa rumah yang perang Mahabharata, ya. Itu tancapan. Ada Déwa kan kober yang menang, ya. Benar. Astu, mula-mula dia jadi ke siapa? Wah, itu bano kaju bang tadi. Artinya, dong aku sakti. Yén di pura, kata si malu. Lagi pang benah budon, eh. Ada alit-alit lunga kaget tidak Betara kok begini, cek si malu. Aduh, aturan. Bangsa ngesladokan. Aneh si malu. Banrang. Itu banrang tuh. Mamas dan si bulu tuh. Tumbak si bulu. Tumbak bulu. Banrang. Banrang. Artinya, hah? Simbol semangat. Oh. Api. Simbol api. Api. Suara, ada angin. Angin. Kober. Kober. Simbol air. Air. Kober, air, kober simbol angin. Angin. Angin ini hidup api. Nah. Yén sing ada angin, sing ada api. Jadi jemak lilin nih. Nggih. Yang di gelas, eh. Hah? Tetep gelas, eh. Gelas, eh. Bangko api. Oh, yang di angin api itu masih sedang bangko. Tuh kan api terkejut ada tuh. Api terkejut, ada. Makanya jadi manusia jangan sampai terkejut. Oh, kata terkejut bisa mati. Oh. Tetapi ada mul-mul simbol air, tetapi ada belum simbol. Gak ada apa? Nggih. Tanya-tanya aja mau gedang. Bang, patuh mana tuh? Nah, kita ke rumah lo. Itu kata apa? Nah, ada apa ya? Ada apa? Halo, Déwa Ratu. Ayo, dulu, satu hari ngomong. Ini dengar boleh terus. Ini, Déwa Ratu udah baru, kayaknya nih. Weh, Demang. Aduh, aku merasa yang punya di jago, ya, mana ini kita tahu. Aneh, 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 ya, pemuda, kita tahu nih. Halo, aneh, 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 ya, aneh, aneh. Kenapa kita semua? Halo, aneh, aneh, aneh. Hah? Wéh, Déwa Ratu. Wéh, tumben jangan lepokan yo. Artis Jakarta, tumben 2 tahun kita dengar. Artis Jakarta ada orang. Ayo. Iya. Adi Ben Slamet. Orang Jakarta ini. Apa dong? Mau di Ben sing yang enak. Sing, sing, sing. Acan-acan, Ji. Iya. Acan-acan, Ji, umur. Acan-acan apa? Oh, jajan, jajan. sing nawang. Sing nawang. Gigi Agung nih. Agung kéngkén? Dia udah nanya. Wah, Agung gigi Agung. Aduh, ajak di tengah stadion, Bang Jajo. Dia mana Bang Jajo? Jajo Mos. Bang Jajo Mos. Itu lah nyacak, itu lah. Tidak, jangan, jangan. Sing, aduh. Bukan jadi. Kéngkén? Umurnya. Oh. Hah? Bungut siapa yang bungut? Ini kéngkén? Wow. Ada gitu. Bukti nih. Bukti nih. Ya, jadi jangan igal ini. Hah? Ya, oleh bukti, bukti ada oleh. Si. Ya, lihat bukti ya. Ah, oleh ada oleh. Apa orang oleh ini ngucai? Hah? Apa orang oleh ini? Krana rene. Krana rene. Apa krana kene, bungut krana rene. Krana apa krana? Tadi sama ingat. Ada di sini yang ya, anggap saya. Hah? Kuwi anak iya krana. Iya, krana. Tugas karya kita. Apa karya itu? Man tugas komit. Man tugas komit. Oh, itu jam 11. Hah? Janjian sate, bungut sate dia. Janjian sate? Oh, janjian sate. Langsung ya, alih buyung. Oh. Tahu-tahu cicing mah kerana bungut kayak. Ya, jadi. Bukan gitu, begi gitu. Belarang ya, bulan. Beli sibuk ulah buyung. Hah? Paman beli jirap, masih barang dia sate bungut ya. Gitu, gua cari cicing bungut kan tuh. Orang cilik yang bocah. Hai. Ibi. Ibi. Cak ke pura. Ke pura. Oh, enggak, tadi dari Samia. Ah. Ada amu. Ada, apa? Amu. Ada amu, amu, ada putih-putih. Amu. Hah? Hei, kamu. Oh, tamu. Ah, amu. Otrek, bocah. Otrek. Wow. Tadi otrek. Takut aja deh ini. Iya, Pak. Nah, dia otrek, otrek, Pak. Nah, mau foto model gitu kan. Ah, karena dia mesti model-model. Ya, iya. Lah. Iya, dan. Iya. Ada karya, jadi, mumpung teko, ngayah lah. Apa tuh? Ngatur ngayah. Ngayah apa? Bisa apa gending? Mau gending? Ah. Iso. Ah, igal bisa. Igal? Ah. Iso. Bisa tari lepas. Tari lepas? Ah. Halo, tuh. Oh, oh. Apa tari lepas? Apa? Sing igal. Kan sing igal. Oh, ya lepas. Sing, tuh, saya tari kreasi. Ah. Tari kreasi. Ah, ya, ya, ya. Ah. Oh, coba, kalau bunga saling potong, ya. Benar, benar. Pasti begini, ya. Begini. Ah, bisa sih, igal kebiang duduk, ya? Ya, halo. Kebiang duduk. Ah, so. Oh, so, lah, coba, ya, ya. Sing igal. Tadi sih. Gak, Gen. Iya. Enggak, Gen. Kak, igal, igal. Igal. Ada ibu, kan? Ah. Ah, nih. Manuk rawa, ya, kok, nah. Apa lu rawa? Rawa. Manuk rawa. Tinggal lu rawa, nah. Cang. Ah, oh. Udah rawa. Sing kéngkén, manuk bébé lagi ngenut, ya. Tinggal lu rawa, ya. Rawa. Lu rawa, ya. Jadi? Jadi. Ane igal. Ini kalau dia yang di pulau, ya, Bang. Yang jago igal. Boleh. Dia ngapis. Man. Oh, man. Man, man. Jadi kalau rawa. Kalau rawa. Oh, obak, obak lu. Coba, coba. Obak. Coba. Iya, rawa. Rawa. Kene nasi, kan? Oh, belum sih, gitu. Sing, sing, lu. Oh, coba. Oh, ya, kan, jangan lam. Jangan lam. Mana tahu, mana tahu. Ya, tiga. Rawa. Nah, nah, nah. Wan dia. Oh, tiga orang sing ai-ai. Kita tahu apa ini? Kita benar, Bang. Ah. Nggak perlu di kajang, nggak perlu kajang. Tadi gitu. Kajang. Dia malah besu, kita nih. Weh. Kajang, kajang nih. Dia tinggal. Ah, ya, ya. Tinggal, tinggal. Tinggal, pokoknya banyak kami di rumah. Nah. Saya tinggal ini halus, Pak. Ini halus, Pak. Jadi kalau awak kan. Ah, betul. Nah, igel oles nah ya, nah. Boleh. Oh. Nah, wani kan. Ya, ada igel oles wani. Adi. Adi. Coba lu. Coba. Banyak, banyak. Ya, ini gua lu. Amin. Amin. Nah, nah. Ya, boleh. Cek lagi, cek ini. Cek, cek. Cek, nah, saya nanya. Cek, cek. Coba, coba. Atau kapan lu jalan? Boleh, boleh, boleh. Masih jalan. Ya, lu. Mana, mana, ya? Dia selalu ada, dia selalu. Ini bolong aspal, eh. Aduh, aduh, ada kulit biu kan ya. Oh, iya. Iya, ada sih gini itu. Hah? Di wajah nih. Oh, wajah, bener. Di wajah. Nah, oh. Gua lihat, eh. Oh. Itu. Ini aturan. Nah, kok Pak Gubernur di wajah nih kalau leh. Oh, lain Pak Gubernur ini. Sing. Sing, bangkai betul kalau leh. Ini. Iya. Di kalau, di kalau, kalau goblok. Lah, kalau goblok ya, ada. Iya. Ijo mos, ijo mos. Ijo mos. Ijo mos. Ini, ini, ini. Iya. Sewiré kami sibuk kayu. Ayah. Ayah. Ada di balik. Ada di balik kok. Di balik. Ada di balik. Oh, gitu. Bu, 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 bu. Lewat, ya. Ada kene, ada kene. Nah, kalau pas kene. Oh, udah, udah. Kene, kene, yo. Langsing lanjang. Ih, ora dunia yo, penting-penting yo. Ayu, anu, liwat. Bangki. Ini baru saja anak baru saja nih. Encok. Aduh. Saya. Déwa Ratu jegég dong nih. Manyolonté tindakané. Ada. Apa virus ya? Ada, Déwa Ratu. Ketapas kebebes kéto raga é. Raga sing dingeh pepatah. Pepatah ada. Boleh dilihat, jangan dipegang. Nih, Déwa Ratu. Yang kada raga bajang-bajang di keteng dia dah dua. Oh, sing di keteng dia aja buta. Buta. Jatuh gengsi yang jadi wanita ya, oh. Nah, sampun nak kénten. Di jalan nyangro, di bisa ngerauh. Sira sing rauh, dia patut. Ini apa? Patut nyangro. Nah. Raga né sira niki. Nggih, tiang nak pengayah. Pengayah, awitan ngenten sekolah, hari sekolah mati-mati. Nggih, taun niki tiang tamat. Heeh. Tamat. Tamat ring sekolah kesenian. Oh, wénten kuliah? Wénten kuliah. Ring? UK. Wih, UK. UK. Akhirnya bisa di Kairo. Hah? Kairo, gitu. UK University. Yo, ada kampus, apa berarti itu? Kampusné wénten. Kampus ini jauh. Dosenné wénten. Dosenné wénten. Kampusné. Yang di Bali itu dosen. Semua tempat adalah sekolah. Oh, semua tempat adalah kampus. Semua orang adalah guru. Yang UK itu Universitas Kehidupan. Iya. Oh. Akhirnya UK Universitas. Nak kéweh dia dadi nak luh. Kéweh. Nak apa gelah nak lén. Hah? Genti marang yang nagih. Yén sing baang anggon pelih. Yén baang? Yén mau baang, gua kata sing tanggung jawab ya. Oh, ya. Kramaning ngumati Allah. Nah, satu tani dadi anak luh. Allah luwih buka jani. Oh. Amang bisa ngamong raga. Nyiksa déwéké satai. Kang sing kati wasta adolan. Nggih. Maka beri polisi. Ya ada lagu gitu. Oh. Ya ada lagu gitu. Jangan, jangan, jangan kita dua. Ada, nggih. Ya ada lagu gitu. Ada nih tulah tiang dadi Ada tulah. Nak kéweh yang dadi nak bajang. Kaget betan tiang to gugu, nganten tiang rumah nak wani. Telu nyen berakhir. Ah, telu. Telu nyen berakhir. Ané cén pertama, ngutang rerama, ngutang nyama, ngutang nyama, ngutang sanggah, ngutang WC. Kalau sestin nak wani, betapa berat hatiku melangkah. Ih. Ke tiang rumah nak muani, harus tiang menyesuaikan diri dengan urah arih cara ditu. Oh. Kéngkén dia terus tahu ditu. Tiang harus mengikuti. Kami sebagai ini kéwehnya dadi nak luh kéto. Kéweh. Né nomor telu. Ané nomor telu. Suud tiang mesaka apa? Berpikir tiang pedang. Ané kapikir. Udah ayo lagu nyana. Baru main mas gaya anu. Biasa tapi antik jenengnya kéné. Tiang dadi nak luh, harus tiang ngape kéné tiru, né kéné sing tiru. Oh, nah, ané to ané kendali tular. Kadi bajang kembang bintang. Ah, ya cara tiang lo pasti cara kembang bintang. Di sisin rurung ipun mentik. Di sisi jalané ya lama. Ngetoh kanggo ngeranya. Tahu tekén gogoné malah. Karing tanah. anakipun malih. Mau pisahan, jadi kalau anaké memet. Elah, anaké ngéngkok. Ulinipun gelis ayu. Sinah énggal ayu, ya, sebagai yéning sampun ayu kutang. Hah? Wiréh sekar tanpa wengi. Ah, siapa? Tur pamuput, ring kafe lemang magenah. Oh, gitu ya, cara mau. Yén tiang nak bajang sing kembang bintang gunatian. Ané tulah lu. Kadi masekar sana. Nah, ibu makanya tuna gobo, tuna sari. Ya, biasa tanpa gobo, tuna sari. Akéh anaké ngaratan. Liwat anaké ngedotan. Kantos layu kasungkemi. Ya, biasa cuma layu, nu masih anak. Ngancan layu suminggil. Ngancan layu, ngancan ngancan. Kuatan tilu. Tuh, ané tuh latihan. Tingkaté menadi bajang. Iya, dari nak bajang. Ada mau angkot itu tole. Pasaran. Abang tuku. Tadi pemunah jaga. Gitu. Luwung di bumi. Gitu ya tukang sangat. Iya nih, lele. Iya nih, bro. Begeluk-geluk luwung di bawah. Dan bahasanya bisa ya. Oh, enak. Yang nyongkok ini bisa tadi dulu. Nyongkok. Nyongkok. Enak lo gitu. Sampun akéh tipat-tipat yang mereka. Sami, semua pada di. Ampun sami boleh kena. Sampun margi maka sami. Ya, kita bikin pamit. Raris, raris. Permisi. Nggih, maju. Pamit dulu. Margi, margi. Kapan-kapan kirim lagu. Ah, kirim lagu. Kirim lagu tuh. Apa? Lagu Luung Metakut sudah. Wis, itu. Jaya, jaya. Pamit dulu, nggih. Margi, margi. Permisi, nggih. Raris. Penabuh pilu mungkin. Ah, terima kasih para penabuh. Kesuna. Balik. Mati, mati. Eh, mana? Nah, dari sini, ini dari Pak, bapak dari kan? Nah, ada menak, ada nak lingsir, ada wani punya-punya, macam. Palinggih ané suba bragat tetangun, ditangguh kalau kanginan kula, kula kena. Kapan aja? Oh. Pas, pas, kan tadi dikit ya, Bu. Nah. Itu jangan tapi aja. Ya, sih, ini. Hah? Tadi atur gitu, dan dia mengasuh, dia muncul, kalau ada kayu. Ayo. Mengasuh. Nah. Baik, Bapak Ibu hadirin undangan dan para pecinta seni yang berbahagia, demikianlah seluruh rangkaian acara kita pada malam hari ini. Dan kami informasikan untuk pagelaran yang ada pada malam hari ini di Gedung Siranawa, ada pagelaran tari dan tabuh Sanggar Kalawitan dan Tari Dharma Santi di Kelurahan Cakranegara Utara, Kecamatan Cakranegara, Mataram, Provinsi Nusa Tenggara Barat, di Gedung Siranawa, dimulai pada jam 19 malam. Kemudian besok di Kalangan Ayodya jam 5 sore, ada usaha atau parade Arja Klasik, serta Arja Satria Dharma Kerti Banjar Lantang Ujung, sesetan sebagai buta kepada pasar. Selanjutnya kami undang kepada seluruh seniman untuk dapat foto bersama di atas panggung. Baik, kepada para penabuh juga kami mengundang untuk dapat ikut dalam sesi foto bersama. Kami juga mengundang kepada para penabuh untuk dapat mengambil tempat dalam sesi foto bersama. Dan dengan berakhirnya sesi foto bersama ini, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara kita pada malam hari ini. Terima kasih kami ucapkan dan acara pada malam hari ini kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Selamat malam dan sampai jumpa. Oh, iya, iya.